Hola, hola chicas. ¿Cómo ven con mi cabello? Feo, ¿no? Bien largo el tinte. Chicas, el día de ahora les traigo un video que ahorita van a entender por qué ando con estos pelos. El día de ahora voy a grabarles un video de cómo yo me arreglo mi pelo. No sé si hayan visto unas fotos mías por ahí en los videos que he subido o... Pues aquí estoy. Mira, mi pelo. Ahorita como está pasando lo de esta cosa que tenemos que estar encerrados, pues mire, ya no tuve tiempo de irme a hacérmelo. Entonces, pues ni modo, a ser feliz con lo que somos y con lo que nos toca vivir. Entonces aquí tengo mi cepillo, voy a cepillármelo para que esté bien desenredado. Normalmente no me lo cepillo, mis cuidados, normalmente no me lo cepillo en seco, pero ahora lo vamos a hacer muy despacio para que no se nos vaya a maltratar mucho. Yo les digo, chicas, uso puro tratamiento de salón para que se me conserve el cabello así, de este color. Entonces, si quieren que les pase mis tips, los tratamientos que yo uso, déjenmelo saber ahí en los comentarios. Y ya se los paso.
Y listo, chicas, miren. Vamos a apagar la plancha. Y aquí tengo ya mi pelo hecho. Vean. Ahí está mi cabello ya hecho. A ver. Traigo chor con suéter. Listo. A ver si lo pueden apreciar. Frente al espejo. Ahí está.
agradable. Ahí está mi cabello. Y ya de aquí de arriba, pues cada quien se lo acomoda como guste, ¿no? Yo normalmente pues a veces me lo dejo así y a veces me doy un brochito. Ahí está, como les gusta a ustedes mejor. Cuéntenme. Ahí está mi pelo. Como quiera que sea, se mira muy bien. Ya he hecho así con la pinza, con la plancha. Y si se fijan, es rápido. Yo en 10 minutos ya me lo hago. Ahora tardé para estarles explicando, pero es súper rápido. Pues aquí está. Espero les haya gustado. Si les gusta, pues compártanlo con sus amistades. Ahí está mi cabello. Y pues me gusta más así que planchado, liso. Entonces ahí está mi pelo. Bye, chicas. Si llegaron hasta aquí, me vieron y todo, me da muchísimo gusto y espero verlas pronto. Las quiero.